Bon, ta asina ku nos ta risibiendo basta informashon i krítika di trahadónan ku ta yama nos i hasi app nos riba situashon ku ta tumando lugá na Sanders i nos ta inventarisá esakinan pasobra kon ku bai bini nos tin nos sistema ku nos tin atendé tur e asuntunan aki pasobra na momento ku bo no tin un representashon ofisial bo no por drenta hasi nada. Ta p'esei aktualmente nos ta bai riba un sistema, un low profile, pa wak bon promé kiko nos a sali hasi. Nos mester bisa na komienso ku Sanders a bin Kòrsou, nos a tin un kontakto no direkto ku e GM, nos a mand'é un karta pa un sistema di introdukshon pa sera konosí, pero te dia djawe nos no haña un invitashon pa nos sinta papia. Mirando tur e kritikanan ku ta bini, e kehonan ku trahadónan tin, Ya sa ta pidiendo auxilio pa e sindikato sali na nan defensa. Nos ta pensa pa nos manda un karta un bia mas ku tur e puntonan nos tin registrá pa wak ku nos por haña un oudiensia ku nan pa nos por papia, no komo representashon direktamente pa wak kon konhuntamente nos por solushoná e tantísimo problemanan i kehonan ku tin ainanan. Kon grandi posibilidat ta ku boso lo tin e representashon di e trahadónan den hotel ei? Esei ta dependé di e trahadónan ku aserká nos i afiliá. Na momento ku nan afiliá i e kandidat ku tin normalmente pa lei bo tin 50% mas uno ku bo por pidi henter un asuntu di un referèndum, pero mirando ku si bo por duna un representashon realístiko mi ta kere ku e mediador mester bai di akuerdo mirando e urgensia ku tin pa representashon awendia ku nos por haña e paso ku nos por bai un referèndum. Pero ta di e trahadónan mes, esaki ta dependé. Awor, señor Valpoort, e no ta remarkabel ku hustamente e hotel ei ku ta tin un kampaña pa reklutá hende bin traha, awor ta hasiendo difísil pa e trahadónan aki mes? Bon, esei tambe nos tambe ta siguiendo ku e personanan ku nos tin kontakto ku nan ta splika nos esaki, kaminda ta tin hopi speransa ku Yu di Kòrsou ta bai traha den un ambiente sano, trankil, Ku nan ta haña un bon renumerashon, tur e kosnan, pero ora nos ta papia kende nan mes nan sa ku nèt kontrali loke nan a primintí. I loke ta pasando aktualmente, e preshon ta pone ku nan mes poko poko ta saliendo i buskando otro trabou ku e intenshon ku nan ta preshoná hendenan pa trese nan hendenan akinan, kual ta un di e kosnan ku ta bibando tambe aserka e trahadónan. E motibu di e entrevista aki partikularmente ta e preshon ku tin riba e kamarero, esnan ku tin ku drecha Kamber etcetera pero e ta konta pa otro otro funshonnan tambe dentro? Korekto, nos tin informashon ku un persona ta traha den departamento di pastry ku tin su preparashon pa hopi aña i eksperensia, nan ta kue mand'é djaiba mañana den un otro departamento den kushina p'e bai traha, e no tin ningun tipo di preparashon esaki, anto ta preshon'é e tin ku hasi kosnan bon. Anto si e persona no ta kumpli ku esei outomátikamente e ta wòrdu diskual asta duna amonestashon di esaki. Anto e persona ta den un tenshon aktualmente e no sa kiko ke hasi pa loke ta e tin ku pasa den tur dia. Ke mene e informashon tambe nos tin i ojalá nos ta spera ku.